Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemiddag, goeiemiddag, goeiemiddag. Ala sma. Even. Goeiemiddag, goeiemiddag. Odi, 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 mi e bari odi gi ala sma. Tide na bakana, tapu sonde, bakana 24 december 2017. Zodra dadelijk a yari o pasa. Mensen, mi e bari un alamala en un kon ini a program Akomfo na wi sani, mensen. En dit is live te beluisteren op Radio Guya Akomfo, mensen. Dape yu kan arki a man eenmaal 24 uur den pogo, mensen. Mi o bari odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Dati a mi, mensen, mi e bari un alamala odi, lespeki nanga grani. Un alamala, un konfo, den bigi sama san e tyari unu tyin te bigi, mi e bari den alamala odi, ala pranasi mi e bari odi, lespeki nanga grani. Den sma na Sranan, Nickerie, Coronie, Saramacca, Para, Sipaliwini, Brokopondo, ala presi, Dritabetje, un alamala dape ini a Sranan, switi Sranan kondre, mi e bari un odi, wan bigi bigi odi, odi vanuit USA, mensen. Dit is live Radio Guya Akomfo, dit is Mister Gino Vient. Brada, mi na wan obiaman, mi e bari un alamala wan bigi odi. En mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari ini den koppel dagen san pasa. Anga tide mi e feliciteer den alamala, en mi e feliciteer mi nichtje Santusha Seider san tapu wan bigi yari tide, mi e feliciteer yu anga bigi yari tide. Anga ala sma san ben friyari tide, mi e feliciteer unu. Den wan san abi siki na at'oso, san abi siki na oso, mensen, veel beterschap. En un kon hesi hesi baka na mindri un lobiwan, mensen. En den wan san tyari trawan go na sabana tide, den famiri, den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga a dede fu unu. Mensen, verleden ben taki abra sidon konfo. En tide wi o taki abra trefu, mensen. Ma bifo, mi wani taigi unu, konfo na wi sani, a no no wan sma sani, na wi sani, is onze geestelijke, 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 geestelijke sani san wi abi, wi ala libisama. En un mus tan hori san un abi. No trowe yu eigi sani gi trawan. Hori yu sani san na fu yu. Bribi ini yusrefi, en lobi yusrefi, en fertrow ini yusrefi, en arki na yusrefi. Te sani e taki anga yu, arki, dati na moro bigi sani. En zodoende yu o waka tapu a pasi san yu mus waka, bika den e sori yu iniwan sani san yu musu fu du. En efu ogri de tapu pasi, den e sori yu, en den o puru den fu yu tapu a pasi. Mensen, tra wiki, a no tra wiki, 31 december, a laatste dei fu a yari, dan mi abi wan konfo prei, kon un taki wan konfo obia prei, dyaso tapu a radiostation, en live tapu YouTube, en live tapu Facebook. Mensen, mi wani taigi unu, un poti un ede, un poti un prapi, un poti un krabasi, un teki un pemba, un teki un anisa, un teki un, fa den e kari en, un pangi, teki un jenever, teki un bout, teki un gingerlet, teki iniwan sani, wan champagne a dei dati, wanti mi o abi wan konfo prei dyaso tapu a radiostation disi. Mensen, unu san no go na strati, en den wan san o de na wroko, mensen, mi no man yepi unu baa, ma un mus du san un man fu du. Ma den wan san o de na oso, mensen, a dei dati 31 fu den sma fu na Holland, a prei o bigin precies 11 yuru Nederlandse tijd. A konfo prei kan no bigin voordat tu, ma un tan tyumo, a ben te 12 yuru un ten dape na Nederland. Anga den sma na Sranan, dati o bigin 11 yuru of voor 1, 11 uur Surinaamse tijd. A konfo prei dati o start over nanga unu baka, dan wi o prisiri a dei dati, dan wi o prodo. En mi abi wan bigi verrassing gi unu a dei dati. Mensen, un tyun kon tapu a dei dati, 31 december. A prei disi o de wan baldadig tof prei. En brada, sisa, wi alamala abi konfo. Un opo ede. Meki konfo kon bada koko a dei dati, bika a dei o de wi sani, wi konfo prei. Mensen, het gaat een top, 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 top prisiri dei o de. Wi o prisiri, wi o podo. En wi o podo anga ala den konfo. Tyin te bigi, mensen, wi o podo, mensen. Un tan tyun fu a prei dati. Den sma tapu Facebook, mi wani taigi unu taki kande un no man yere a poku, ma kande mi poti wan sani dan un kan yere en. Maar mi e aksi unu efu un kan go tapu YouTube of un kan go tapu Radio Guya Konfo. Èn dape un o yere a prei live tu, mensen. Dati mi wani gi unu tide èn a dei dati, hoogstwaarschijnlijk, efu mi seti ala sani tapu a sound system fu mi, dan mi hopu dati un kan bel kon èn winsi ala sma san un wani bari odi tapu a dei dati tapu a Radio Guya Konfo, a dei dati un kan mag du dati. Èn un mag kari tapu Messenger of WhatsApp èn o de live, mensen. Dati mi wani tyari kon gi unu, mensen. Tapu a dei disi, 31 december, un tan tyun, 11 uur Nederlandse tijd of half 11 en half 11 Surinaamse tijd. Mensen, a prei o spow, un kon baya, un kon prisiri. Mi no e kari trobiman baya, ma efu un kon trobiman baya, no sabi san o pasa unu. Want sani o de a koko, mensen, un kon. Ya, mensen. Dan wi o go taki abra trefu ini a konfo èn trefu ini pranasi. Mi o bigin nanga trefu ini pranasi. Mensen, un sabi iniwan pranasi abi trefu. Ini pranasi abi en sani èn ala pranasi abi en nen fa. Ma bifo dati mi wani taigi unu a bigi trefu san de ini libisama, kande libisama no sabi, na te yu no e arki yusrefi, dati a wan bigi trefu, mensen. A wan bigi trefu dape, kande sonten so yu no sabi, ma a wan bigi trefu yu e meki gi yusrefi. Want te bigi sama e taki nanga yu, dan yu no e tyari yesi, dan san e pasa? Sani no e go bun nanga yu, dan sani na trefu dape. Un ferstan? Dan a tra tori na pranasi trefu, mensen. Pranasi trefu, mensen, mi o taigi un eerlijk. Sonten yu abi konfo, meeste geval na a fodu. Na wan fu den bigi trefu a tapu pranasi. Dati na a fodu dati e waka ini son pranasi kon pasi, son pranasi abi a trefu dati hebi, na a fodu, bika a fodu e waka ala sei. Te yu no e krin yu prasi, te yu e trowe aleisi watra nanga sopo watra tapu a presi, dati na a moro bigi trefu fu a fodu disi. Èn sonten a man disi of a uman disi e o strafu yu, bika a no man nanga sani dati srefsrefi. Èn a strafu san e strafu yu, yu o si en lalalala, èn o don dape tapu ini a uku of don mindri a prasi, o no o gwe. O sidon kande wan heri dei of o sidon wan bun heri dei e luku. Dati na a so a strafu san yu o kisi. Èn sonten yu futu kan kon sweri zomaar, yu bere kan go bigi zomaar, yu ede kan bigin hati zomaar, yu e aksi yusrefi san psa, èn yu o denki tu dati a sama wisi yu, ma no wan sma no wisi yu, yu wisi yusrefi, bika yu meki trefu gi en. Tra pranasi abi tra trefu, sonten yu abi pranasi taki son yuru fu a dei of a neti, yu no mag go a libasei. Dati na wan trefu, bika te dati wan sani e pasa na libasei, dan yu no mag de dape fu a konfo ede, son leisi a kan de wan kaiman, of iniwan konfo, dan a libasei, of dan e waka a tapu a dan sonten, dan a no wani dape. Dati na wan trefu, ma mi o taigi unu, ini pranasi abi en trefu na en fasi. A so a de na pranasi. Son leisi, sonten a ten fu now, a sa probaster of den konfo gwe, den no dape moro, dan a trefu dati broko wan fasi. Ma a e tan ini a pranasi, efu den bigi sama no leri yu, no taigi yu, ma meeste geval den sma pranasi san e libi a pranasi srefi, den sabi a tori disi finifini, èn den gi a tori disi abra gi den pikin san de ini a pranasi, taigi den taki so wan sani. Yu san de tan ini a pranasi, daarom te yu go a pranasi son leisi aksi sani, yu no kan pisi zomaar a presi, bika son sma lo pisi a presi, son manengre kon poti en so, a manengre umasma e du en tu. Te yu go a presi, na sama presi, yu abi fu luku bun, bika den sama a trefu tapu den presi tu, bika efu yu go pisi zomaar tapu den presi, Yu o kisi bunbun problema nanga yusrefi, mensen. Kande sonten so den e doi wan plasye, plasye brudu, mensen. Bika yu afrontu na trefu fu a pranasi. Daarom mensen, te yu go a presi, no go waka du sani zomaar. Aksi fosi taki, ei, mi kan go sowan presi, mi kan du sowan sani. Dan yu e go du, ma no go sondro yu no kisi na a wortu fu den sama, dati yu kan go du a sani dati, mensen. Dati na a pranasi trefu, mensen. Dan wi o go na libisama konfo, konfo san e bari a libisama srefi. Den trefu. Ma mi o taigi wan sani. Yu sabi, yu abi wan lo sama san e taigi sama wan lo sani, taki disi dati, trefu disi, trefu dati. Dan san e pasa ini a ten so, dan yu abi sama san e go e meki trefu fu densrefi. Bifo wan konfo kon taigi den. Den sma e meki trefu fu densrefi, mensen. Mensen, un no meki trefu fu unsrefi. Bika yu e hori yusrefi a spotu. Yu e hori yusrefi fu no du sani. Trefu e waka kon so. Na konfo srefi o sori. Èn yu o kisi boskopu tu taki hei, wan fu den trefu san a de tranga, mi e kon baka a tapu na a papa gado, a mama gado, a fodu. En a trefu fu en wi ala sabi na aleisi. Un no san ben sabi, ma na aleisi fu en na hebi trefu fu en. Èn a o kon sori tu, èn yu o kisi a firi tu, taki nono, mi no kan nyan aleisi. Sonten sonten leki fa mi taki a fesi kaba, taki yu futu o sweri, yu bere o feri, yu e furu fugufugu, yu ede ati zomaar. Èn te a e sori, a o sori son leisi precies, son leisi a sori wan tra fasi, ma moro fu a o sori wan weti sani. Dan te yu si a sani dati sa sori, wan uma of wan manengre o waka kon na yu tapu, o sori taki hei, yu si a sani di no mi nyan en, yu si a sani di no a lobi en. Dan efu yu tan nanga yesi, dan yu o kisi problema. Dan sonten sonten te yu no yere, dan yu o kisi bigi problema, yu bere o bigi, yu bere o ati, yu maag, yu o kisi zure maag, yu o kisi ala sortu pen, pen, pen. Want mi o taigi yu wan sani, libisama. Na fodu, na fodu disi, a papa gado, a mama gado. Den strafu fu en tranga tranga, èn den no abi sari nanga yu. Bika san ede, a e warskow yu. Te a warskow yu wan, a e warskow yu tu leisi. Son leisi dri leisi srefi. Dan sonten te yu tan nanga yesi, dan a o strafu yu, dan a o sori taki a no e prei. Want a fodu disi no e prei. Èn a no genade. Dan un mus sabi taki te un si den, te un e si den sani disi, dan un mus sabi fa a fodu disi na a weti aleisi. Un no go meki sani fu unsrefi taki a mi no nyan aleisi moro, baba. No, no, no. So la, no, yu mu taigi wan. Den man taki, efu konfo no meri, no spiti en ini. Efu yu no abi no wan boskopu, efu yu si na ati no tepe sanga yu, no stop nyan, nyan yu aleisi, bika te yu sa taki no nyan aleisi, yu o sari, yu o sari, yu o sari, yu o sari, bika aleisi switi sote. Baba, mi dyaso doro, mi abi a srefi trefu dati, mi no e nyan aleisi, omen ben nyan, omen yari, mi no sabi omen yari, ma mi no e nyan aleisi. Ma mi no e, ma di mi o tapu fu en, ba, den sari sote, mi taki ba, ai ba, fa mi o du, san mi o nyan? Na odi fu mi taki ba, no sabi san mi bo gi mi, bika yu no e nyan aleisi. Dan mi no sabi san yu o nyan. Mi taigi en no span, mi o feni wan fasi. Ba tide mi no dede, mi de a libi ete. Luku fa mi tranga ete. Ma a no bigi ala sani so, mi skowru bigi. Ma mi no e nyan aleisi. Dan sonten sonten ba, un no meki trefu fu unsrefi fu go taki un no e nyan aleisi. Na te yu á kisi a boskopu, dan yu e du dati. Ma te yu no á kisi a boskopu, te noti no pasa nanga yu, libi en leki fa a de o. Bika efu yu go suku sani san no de, bika sama e meki trefu fu densrefi. Soma sma e taigi yu taki ba, yu no mu nyan ayun, yu no mu nyan tomati, bika den yere sama e taki a ben, dan den go du so. No ba, no du en. Yu no e nyan konfo. Ba, nyan mi sani san fa yu de, solanga na konfo no kon piki yu. Luku, den trefu dati de, bika a ini a, bika mi taigi yu, iniwan sama, iniwan konfo abi en trefu. Ma no ala trefu e go a wan sama. Luku fa mi de ya so, mi kan taki mi no e nyan ayun, ma yu san de ape kande a oso, yu e nyan ayun gewoon neti mi e sisa nanga yu. Son sma te ayun e koti leki fa mi de so, te ayun e koti mi kan sidon omeni fu a we, te a sama e koti ayun. Mi ain e bron mi so te, mi ain e bron mi bra, te mi e koti ayun tu. Mi ain e bron, mi no sabi, mi aksi a odi, yu ain e bron, a taki no. Ma yu si toch, noti no e pasa, ma e pasa nanga mi. Dati na wan teiken fu taigi yu taki, ba, no nyan na ayun. No suku, no go fasi, no go du noti nanga ayun, libi ayun fa a de. Ma efu a sani dati no e muiliki, nyan mi ayun ba. Solanga a no e toobi yu. Solanga yu skin no e piki, luku mi o taigi yu fa a sani de. Ba, den sama na Facebook, den sama na YouTube, ba, mi e bari odi, lespeki nanga gaani, mi e taki un gaantangi ba, lespeki, lespeki gaani, te na tata, te na tata ba, lespeki. Luku sama, mi o taigi wan sani. Leki fa mi taki a fesi, taki a no ala konfo, a no ala libisama, da konfo e bari den ede. O de a sem leki den man, leki mi taki. Iniwan konfo a konfo. Iniwan obia a obia. Iniwan tyiman a tyiman. Iniwan kaba a kaba. Iniwan de abi den eigi sabi. A so te a de, iniwan abi den eigi fasi fu den tei fu san den no man. Wan man kan taki o. Te a frow fu en de a futu, a no man nyan. Wan trawan de a man e nyan gewoon. Wan trawan e taki te mi frow de a ini futu mi no man sribi na en sei. Wan trawan e taki mi e sribi gewoon so. Dan yu e si dape taki a no ala ten fu e pasi na wan sama. A de den fu en tu. Trawan taki mi kan nyan aleisi, ma mi abi a trefu. Ma te mi e nyan aleisi mi kan taki so wan sani, dan noti no e pasa nanga mi. Ma a sani dati a wan lei. Bika wan mati e sori direct. Sonten te yu nyan aleisi tu mi o gi wan mati fu a fodudu tu, a aleisi tori. Te yu nyan aleisi, yu sabi dati yu no mag nyan en, ma yu nyan en. Yu fufuru nyan en. Of yu o taki, wai, bika mi o nyan tye aleisi. Sama, yu o kisi pai. Bika na a fodu dati no e prei. Dan yu sabi san yu kan si meeste geval te sama nyan aleisi san den wan san no musu, den mofo e weti dyaso, e furu buba, e weti te. Trawan den heri lepi e weti. Trawan den skin e puru leki fisi sani na den skin. Dati na wan marki fu a fodu, a trefu, san e sori yu taki, bari efu yu no stop, mi o gi mankeri. Wan tra trefu de tu, a sarasara. Te yu e nyan en, a e krasi, yu skin e krasi, krasi skin gevaarlijk. Gevaarlijk sama. Son sma e nyan krasi sarasara, noti no e pasa en bika a no abi a trefu dati. Yu si toch. Yu abi wan lo trefu de, te wan lo trefu de, wan lo trefu de sama. Ma no tapu ala sama, ala sama no abi a sem trefu. Sonten, pardon, sonten a de so tu taki, pardon, a sama abi na sen trefu fu yu. Ma kande a no abi en so hepi, leki fa yu kande, yu abi en so tanga tanga na leki te wan sama, te wan uma e kisi en vrouwelijke sani, ala mun. Dan sonten den sama son leisi, den manengee, umasma srefi abi dati, no man de mindri sama, no man de mindri manengee, no man sribi sama nanga a man fu en. Dan na hebi, a hebi, a hebi. Sonten den abi en zodanig dati den waka mindri a strati, den sabi precies suma abi a vrouwelijke slag, a vrouwelijke ziekte. A so hebi son suma abi. Ma son sma e waka sa gewoon, den noti no e pasa. Bika a de so tu taki son konfo no abi trobi nanga sani dati. Son konfo son leisi a e tranga te a vrouw abi en vrouwelijke, a mannelijke vrouwelijke sani fu en, a overschakeling. Mi o taigi wan sani dati wan lo sma e taki en, a vrouw e siki. No mensen, un no taki a sani siki. Bika a no siki a vrouw siki. Na overschakeling Na a reiniging fu a vrouw. Yu sabi toch, om over te gaan om kinderen te maken. A no siki a sma e siki, ma un no taki a wortu, dan un no o taki taki a vrouw ben e siki. Of a sma e siki. Ma so un no taki a sani, bika san dati, a no wan bun sani taki a wan, we. Poti siki gi a p'pa tapu a sma, ma na a sma no e siki. Na overschap, na reiniging fu a sma, mensen. Dati na a tori dati fu a menstruatie fu a uma sama, mensen. Da so, leki fa mi taki, luku, son sama no man nyan tomati, tomato. Ma son man e nyan tomato gewoon. Dati a wan tra futu fu konfo. Un no aksi mi, want mi sabi bun den standby bun aksi mi. Sortu konfo no man nanga disi, no man nanga dati, mensen, mi no man taigi unu. Wan leki fa mi dya, mi no man taigi unu sortu konfo no man nyan nyun. Mi no man taigi sortu konfo no e nyan disi, no e nyan dati, san mi no man. Mensen, mi no sabi. Ma mi sabi wel, ik mag het niet eten, dan mi no e nyan en, mensen. Leki a sarasara, leki a sani tu, wan tra fu den tu kande un no ben sabi. Mensen, un mus sabi, yu sabi a kwikwi, a moi fisi, a switi fisi. Te yu poti nanga merki, kroto merki, nanga malasi. Te yu nyan en poti, ha, meki yu pepre watra. Mensen, a sneki, a sani dati a wan sneki, a wan tra fu tu, mensen. A kwikwi na wan tra fu wan konfo, mi no sabi sortu konfo, ma na wan tra fu, mensen. Na wan bigi tra fu dape. Sonten, sonten te yu si a kwikwi, dan yu mus luku en bun, luku a dyersi wan sneki. Mensen, mi e lafu, omdat mi ben lobi, mi o taigi un sani, bika te mi e taki, mi e taki bika den man taki, na a mati mi lobi, a mati di Kenneth ba, Riedewald ba. A lobi taigi mi a sani ba. San dati e taki ba, kri taki a kri libi. Èn a abi leti fu a tori dati. Ma mi ben nyan kwikwi dyaso na Amerika dya. Mi ben bai en na Brooklyn, na New York. Dan wan mati mi a Orlando seni wantu gi mi. Dan wan dei mi go ini mi fri taki mi o go bori kwikwi, ba mi luku a sani, mi taki, oi, ba, na wan sneki. Ma dan mi si a sani, mi taki, ah, ah. Wan sani no bun dya srefsrefi. Mensen, sensi a pisi, ma mi no trowe den kwikwi san mi abi, mi nyan den. Mi taki, ba, mi o nyan mi banka, a dei mi kasi mi no trowe nyanyan. Dan mi nyan en, ma mi taki sensi a dei dati, di den kaba, mi no e fasi a fisi dati moo, man, so. Bika mi sabi, bika mi si en leki wan sneki, èn mi wan sma, mi no e nyan sneki. Mi no e nyan sneki srefsrefi. Èn di mi si en so, mi taki, ah, ah. Baya, no sabi suma tra fu en, ba, disi a mi tra fu. Mensen, a so a de, yu e vinden uit fa tra fu kon taki so. Mensen, yu e sabi fa den konfo fu yu no man nanga wan sani. Bika den o sori yu precies a sani san yu no mag nyan. Den o sori openlijk. Sonten, sonten yu abi sani san e prei konfo, e prei taki a abi fu tra fu, ma un no o go ini en, mensen, un no o go ini en srefsrefi, bika sonten, sonten den e taigi wan lo nonsens, kon poti en krin taki, a krin libi, na tyiman lobi meki tra fu tu fu yu, fu soso broko yu, fu soso meki yu pina. A no de gewoon konfo, na konfo san a sma go teki èn dan den de nanga mandi, dan den o sori wan lo sani. Ma un no go tapu a tyiman tori dati, ma dan leki fa mi taigi unu. A tyiman disi lobi meki tra fu gi sama. Dan mensen, leki fa mi taki, na san a de, yu o sabi precies na konfo sori, daarom yu no meki tra fu fu yusrefi. Zodra yu waka miti wan sani taki yu o bori wan sani, of yu o nyan wan sani, of yu o dringi wan sani, dan yu skin piki yu, na leki san mi taki a fesi, taki na konfo o waarschuw yu. Zodra yu waka yu si wan dringi, èn yu wani dringi en, yu si en piki yu taki no fasi en. Dan yu no fasi en. Want sonten, sonten a sabi sanede yu no fasi en. Ma yu no go aksi yusrefi taki, ya, ma sanede mi no man abi disi, sanede mi no man abi dati. Mensen, mi o taigi unu. No aksi vragen. No, son leisi a de so tu, son leisi yu mus aksi vragen, ma son leisi efu wan sani taigi yu ede, wan konfo e taki nanga yu taki mensen, yu no mus du dati. Dan yu no mus go kruderi. Want te yu e go kruderi èn aksi furu sani, dan mensen, dan yu o meki na konfo kisi atibron, want dan betekent yu no e bribi ini yusrefi. En efu yu no e bribi ini yusrefi, dan heb je grote bigi problema tapu yu. Want yu o waka èn yu o sani no pasa nanga yu, èn sonten yu o denki taki a sama du yu. Mensen, yu o denki sama du yu, te trefu naki yu so, te yu afrontu den konfo, èn yu e nyan sani, yu e dringi sani san a konfo no wani meki yu du, èn yu e du en. Mensen, yu o kisi bun hebi strafu. Bun hebi strafu. Son leisi yu o dringi dran, naki yu ede panya, drun a strati, du wan lawlaw sani. Mensen, na afrontu yu afrontu a konfo. Dan den sani dati e psa nanga yu, mensen. Son leisi yu o si sma, den heri futu, den heri mofo e puru baba baba, ala sortu sani. Wan lo kraskrasi de na den skin, ala sortu sani, a kraskrasi no man gwe. Te mi e taki kraskrasi, un sabi den skin poisipoisi, den heri skin de nanga skin poisipoisi. Ala presi fu den skin de nanga wan lo poisipoisi, ala sortu sani e kon de opo na den skin, ala sortu sani disi. Mensen, na afrontu yu afrontu. Yu e nyan sani san yu no mus nyan, yu e dringi san yu no mus dringi. Na konfo e du dati. A no sama wisi yu. Den wetiman e taki allergie, allergie no? Ik ben allergeerd fu a sani. Yu sabi toch? No mensen, na konfo. No go teki den Europa dringi, den Europeanen dringi dresi, èn taki yu e dringi fu puru sani. Nee mensen, na trefu yu e trefu yusrefi, yu e meki, na trefu fu den konfo yu e du, èn yu no mus du den sani dati. A sani dati no bun srefsrefi, want dan yu o meki yusrefi siki, èn yu no wani siki, yu no wani abi lasi fu yu, fa den kari en, fa mi poti en so, lasi fu yu ede, lasi fu yu futu, lasi fu yu maag, ala sortu problema, ala sortu sani. Yu go na datra, datra e gi ala sortu dresi, den no e yepi. Mensen, na trefu wi e trefu, yu e trefu den konfo. Èn te yu e trefu den, èn den warskow yu tu. Den kon èn tyari yu go a presi èn sori yu taki luku, luku, yu si a sani disi. Yu no mus nyan en, yu no mus dringi en, yu no mus fasi en. Efu yu go du, a no taigi yu noti, a no warskow yu taki efu yu go du disi o psa nanga yu. Nee. A e taigi yu gewoon, yu no mus fasi en. Ma son leisi, yu leki libisama altijd o go proberi baka taki, ei, kon mi du disi, kon luku san o psa. Baka den toch, want libisma tranga yesi yere. A de mi tu. Mi o taigi yu, krin libi, krin taki a krin libi. Dan yu go proberi baka taki, ei, kon mi nyan a sani, kon luku san o psa. Efu a sani a problem, mi o kisi wan ede ati of mi bere o hati mi of san so, dan yu go proberi. San, kande fosi yu poti ini en mofo, a fadon gronso, bram! A fadon broko, bram! Yu o skreki, oh! Ma tranga yesi yu o go proberi baka. Yu o go proberi baka. Dan kande a no so ya, te a o naki doo poti ini bedi ya, yu no opo. Want dan yu tranga yesi tumsi, mensen. Daarom a moi fu en, mensen, mi o taigi unu. Arki. Arki, dan ala sani. Te yu no kisi, son leisi yu o kisi wan boskopu, kande yu no man ferstan a boskopu, mensen, dan mi o taigi unu wan sani ya. Un aksi wan sma, wan bigi sama, suma yu sabi of suma yu no sabi, taki nanga a mati, taki luku, sowan sani e psa, sowan sani e psa, mi si sowan sani ini wan boskopu. Den man tyari mi go na wan presi, den man sori mi sowan sani. Sani. Dan son leisi yu kan sabi a tori fu en, a sma sabi, dan a sma kan taigi taki, oké, na a sani disi e pasa. Ma son leisi, son sma no sabi, dan yu o sidon nanga a problem disi, èn yu o kisi a boskopu baka, èn son leisi te yu kisi en baka, yu o kisi en helemaal anders. Helemaal anders. Dan yu mu sabi taki, ma den kenmerken anga den kenteken ini a boskopu, yu o si srefisrefi taki ei, na so a sani dati de, mensen. Even wan pip. Ya, mensen, even wan pip. Nesta tapu YouTube, mi e bari odi, anga ala den sma tapu Facebook, mi e bari odi baya. Grantangi brada, grantangi sisa. Ya, mensen, dan luku, yu e yere sma e taki, mi no mag nyan disi, luku, mi o taigi wan tra sani. Den man e taki, te yu na wan obiaman, yu lai trefu. Maar is a bunch of rommels. Krin taki a krin libi. Na wan bunch of rommels, wan leki fa mi sidon dya, mensen. Efu mi taki mi abi 20, 15, 10 trefu, mensen, mi e lei. Mi e lei. Mi e lei. Yu sabi, son sma wani, son mi e taigi sma sani fu meki sama, mi no sabi sani eigenlijk. Na fu meki sama frede, of meki sama du sani san den no abi fu du. En dan yu o denki taki san, na so furu trefu de, yongu. Na so furu sani fu a sani dati, mi abi so furu trefu, mi no mu nyan disi, mi no mu dringi disi. Ah, yongu, mi no denki mi o du a sani dati, want mi wani nyan ala den sani disi. Ma mensen, daarom mi e taigi un toch, no meki trefu yusrefi. Na te konfo waka miti yu, of yu waka si wan sani, dan yu si taki, ei, a sani disi mi no man. Wan tra trefu san de bekend tapu heri Sranan, ini konfo, ondro konfo sama, na gratfisi. En dati na wan fu den bigi trefu, ma no aksi mi sortu konfo, want mi no sabi. Ma dati na wan bigi trefu na mindri a konfo bere. Mi no sabi san ede, mi no sabi, mi no aksi, ma mi o aksi. Dan te mi aksi, te mi kisi a piki, dan mi o taigi unu sortu konfo nen. San no mag nyan a gratfisi. A gratfisi na fisi san na schubben, hè. En dati da wan fu den bigi trefu tu, mensen. En a derde bigi trefu na a overschakeling fu a umasma, a reiniging fu a umasma, dati na wan bigi trefu tu, maar a no de na tapu ini wan sama a zelfde fasi. Leki fa mi taki a fesi, son leisi son sma abi en hebi, a de a man, a de a uma. Son leisi son sma no abi en so hebi. Saide? Bika son konfo man tegen a sani dati, son konfo abi wan na sabi, a taki leki wan sabi a abi ini a tori dati, wan sabi de ini na sani dati. A sani dati no mag taki san nen. Mi no mag taki san nen. Ma a abi wan sabi ini en. Daarom a de so tu son leisi, te wan vrouw de in overschakeling, a reiniging fu en, son leisi a de so tu taki te wan wroko e wroko, dan den abi sowan libisama fanowdu fu du wan tori. Ya mensen, fu du wan tori. Mi no kan taki san nen. Ala sani no bun taki tapu radio èn tapu ala presi. Kon poti en so. Un no neem mi, fa den taki en. Un no neem mi kwalijk di mi no mag taki a sani dati, bika konfo taigi mi no mag taki a sani dati. Dan mi no taki en. Yu si, a sani de, yu mus arki na den bigi sama san e taki nanga yu, èn yu du san den du. Bika te yu no du, yu go taki sani san den taigi, bika a taigi mi, ma mi no mag taki a sani dati, mensen. Het mag niet gezegd worden. Omdat a wan sabi. Èn obia, konfo, no e leri sama sabi fu en. Èn no e leri sama sabi fu en. A kan taigi yu kande sowan pikito pikito sani nomo. Ma no poti a yu ede. Bika yu no poti san na ede san konfo e sori. Bika no go du sani sondro na konfo no sori yu. Mensen, na leki no go teki, no go meki trefu fu yusrefi, dan na konfo no taigi yu a trefu fu en. Mensen. A so a de na ini a trefu sani, mensen, omdat zij de trefu na wan sani taki na konfo no man nanga san dati. Na leki wan trefu, ma, wakti, mi o gi wan tra trefu tu baka. Kari un no sabi noiti, hè. Un si den sani san den sma e krin den oso, den toilet sani, toch? Den smeri smeri sani dati. Un no sabi dati dati na wan trefu tu? Kari un ben sabi. Ma san dati na wan trefu tu. Sonten, sonten, te yu wani sabi, te yu go a wenkri toch, of te yu e krin yu oso, dan te yu e krin yu oso nanga sani dati, dan yu e firi wan fuga fasi. Yu skin e fuga, yu e kisi wan atibron, yu no man nanga sma, yu no man de om a sani dati. A no trobi sortu oso sani, a taa sani abi wan hebi smeri, wan bun hebi smeri, dan yu e firi wan sortu fasi taki yu no man, yu mopo dape. Mensen, dati na wan trefu fu wan konfo san misrefi no sabi sortu konfo, mensen. A wan bigi trefu dape tu. Mi no sabi efu un meke dati mee, maar efu un du meke a sani dati mee, efu san nanga unu, mensen, un suku, mi sabi a moeilijk fu tan weg fu den sani dati bika na den, pardon, a de ini wan oso, bika dati den sma e krin den oso, maar efu yu kan verwijder dati, yu no kon contact, yu no tan solisi, yu abi fu lon mopo, dan yu lon mopo no tan. Want yu no man blo, yu no man blo, yu no man tan ini a mindri. Mensen, dati a wan fu den trefu dati tu de. Kande un no ben sabi, dan mi wani gi unu dati over, gi unu dati, un sabi a sani dati. A no de so taki na wan san wan meki trefu, no, na wan trefu san wan konfo abi, mensen. Mi o taigi un wan sani. Mi ben taigi un taki, a de so taki mi no abi moro dan 10 trefu, ma son leisi son sma abi furu furu trefu. Èn den trefu son leisi e kon, te yu yere sama of obiaman e taki a abi furu trefu, son leisi yu abi fu si en so taki den abi, kon poti en so, sweri gado, meki sani, den meki sweri, den meki sweri obia, kon poti sani, sweri gado, sweri obia, den meki sweri obia, dan sweri obia disi e kon nanga wan lo, lo, lo trefu na den tapu, na leki fa mi taki, leki teki wan tyima, teki wan yorka, e wroko, du konfo sani, den man dati e poti trefu na yu tapu bika den man dati abi wan heri tra sortu sani nanga densrefi. Bika den man dati meki obia, dan a meki obia dati e meki trefu gi den. Den obia dati a no obia san na tata seni kon gi den, na den go teki èn den meki. Yu sabi toch, mi no e kosi den, mi no e lafu den, maar den konfo dati, den obia dati na apart, èn na apart trefu, mensen. Èn daarom son leisi kande yu yere den taki den lai trefu, maar den trefu san den lai, na den go teki, den go meki, mensen. Den poti na densrefi. Na so a de, mensen, ini na a trefu. Leki fa mi taki, mi no e taki dati furu trefu no de tapu sama. A de. Son sma no man tan nanga uma. Son obiaman, obia-uma no man tan nanga manengre, no man tan nanga uma, bikasi of den no man libi nanga wan uma, wanti na dati, a sani dati a wan trefu fu wan fu den konfo of wan fu den sweri, wan fu den meki obia. Dan yu abi a sani dati. Ma meeste geval, efu mi taki, den hebi trefu san yu yere son leisi, na meeste geval na den konfo, na den o meki obia. Yu sabi toch, e waka nanga den sani dati, maar leki wan obia san waka doro miti yu, fu ini a bere fu yu, ini a pranasi fu yu, waka doro na yu, dan sonten, sonten den hebi trefu no de, bika sabi de fu en, fu a obia. Dan Mensen, leki fa mi taki, disi na a tori fu den sidon, no, a no sidon, den, fa den kari en, den trefu fu den konfo, den obia. A no taki dati na obia wan abi trefu, mensen. Nee, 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 nee. Nee, mensen, helemaal niet. A no so a de. Konfo abi winsi yu no e, fa den kari en, no abi obia, dan a no taki taki yu no abi trefu. Yu abi trefu, mensen. Bika iniwan sma abi trefu. Bika son leisi a de so taki yu leki libisama no sabi taki a sani disi na mi trefu. Yu e nyan en, of yu e dringi en, of wat yu e du, maar yu no e pei, yu no e taki, oh, na wan trefu, yu e taki, mi no man nyan a sani disi. Dan yu tapu nyan en. Maar ini yu ede, yu no sabi taki, ei, a wan trefu fu wan konfo. Of efu yu no e, kon taki no e bribi ini konfo sani, yu o prakseri, ah, na gewoon, èn yu o gewoon plotseling yu tapu tapu. Maar a no gewoon, na wan trefu. Sanede mi e taki dati, omdat son leisi, son sma no mus go prakseri taki na obia wan abi trefu. Nee. Ala sma abi trefu. Solanga yu a konfo no e bari tapu yu ede, dan efu wan bepaalde konfo e bari tapu yu koko, of a de nanga yu, a no abi bari tapu, a de nanga yu, dan yu abi taki a trefu fu en na leki yu a fodu. Meeste geval, 100% a de so, efu a fodu de na yu, a fodu fu a pranasi, of a fodu, te mi e taki fodu fu a pranasi, efu wan fu den fodu fu a pranasi e bari tapu yu koko, dan yu go abi na a problema disi. Mi no e kari en problema, kon mi no taki a wan problema. Na wan sani san na konfo disi no man tegen, èn dan yu o abi den kenmerken disi fu a sani disi, mensen. Oh, wan sma e bel mi even, mensen, mi no man teki telefoon call, stop. No, no de, oh, na mi kisi, mi sa bel later. Ya, mensen. Dan mi o bai anga pisi disi fu trefu, efu un abi san fu taki abra a trefu, wan aksi fu san trefu, un kan seni en kon gi mi. Dan mi o taki abra a tori disi, kande, fu bel mi tapu mi Facebook, SMS of tapu WhatsApp, dan mi o taki anga unu abra a sani disi. Ma leki fa mi taki, mi no man taki ala sani tapu a radiostation. Even, mensen. Ala sani tapu a radiostation. A no ala sani, pikinso sani, ma mi hopi mi leki tu ede even fu a trefu tori, bika disi na wan fu den sani san mus taki, omdat a de mindri wi alamala a trefu sani disi. Èn un musu arki na unsrefi, èn te un arki na unsrefi, dan yu o si srefi taki ala sani o go bun. No afrontu den konfo, arki na yusrefi, no meki trefu gi yusrefi, bika a no bun. Mensen, dati ben de a pisi fu a trefu sani. Mi o go abra tapu wan tra tori, wan sisa fu unu aksi mi, mi o kari en nen Norita. Mi o kari en gewoon Norita. Aksi mi fu a tori san mi taki so net fu a trefu, mi wani taigi unu taki na wan sisa fu unu tu aksi fu a tori disi, a trefu tori disi. A nen fu a sisa disi mi no kari, bika a no gi mi a pramisi fu kari en nen, èn son leisi sma no wani sma sabi den, bika un sabi taki libisama no bun. Mensen, un no neem a sisa disi kwalijk, ma na wan bunbun sisa. Èn a aksi di, a so a de tu, mensen, efu wan aksi, efu wan mi taki over wan wan onderwerp, un kan seni en kon gi mi, dan mi o taki abra san un aksi. Tenzij mi abi a sabi fu en, dan mi o taki abra en. Tenzij a no mi abi yara. Mensen, konfo, tyiman kaba profe, ba, pardon, te unu gi mi na sabi fu taki, dan mi sa taki a tori dati. Te un taigi mi taki luku, mi sabi a sabi, wi o kan taki abra a tori, dan wi sa taki. A so a e go, mensen, a no mi. Sonten sonten a mi, sonten sonten a no mi, ma a dati mi wani taki. Dan tide dan wi o taki go doro, un ben taki abra trefu, now wi o taki abra wan tori san wan sisa aksi mi fu taki. Èn a tori disi a de taki, a aksi taki, fa a de son leisi a gersi, a de so taki, bika wan sani psa wan dei, èn a e wani sabi san ede a sani dati psa, na leki, na a fa a de a no leki. Te tu konfo miti of tu obia miti, dan yu e si den seki den anu, son leisi den brasa densrefi. A taki, a aksi fa a sani dati e psa. Fa sisa, brada nanga sisa, mi o taigi unu taki, un ai san wi e abi dyaso, san wi e si, son leisi sama kan si fara, kan si baka yu of fesi yu, a konfo e meki yu si. Ma moro furu yu e si san a konfo wani e si, e meki yu si. A de so taki, te den sani disi e psa, yu e si tu konfo, tu libisma e miti, den brasa, den seki den anu, den taki fa luku switi, èn den abi wan bond e ontstaan dape. Son leisi na libisama fasi, ma son leisi a de taki na konfo fasi. Bika te a psa a pisi dati e psa, te den tu konfo miti, dan den e si taki, ei, na brada disi, na kromanti disi, na apuku disi, mi nanga en waka tapu wan pasi, of mi nanga en na wan pranasi, of wan bakru, dan yu e si taki den, winsi a kon boso fu a bakru, te den miti densrefi, dan den tron mati direct. Ma son leisi a de so tok, leisi tu taki, wan pikin dyugudyugu, dan a kan de a tra bakru wan meki wan stel en aan, dan wan meki taki a so wan dati, a wan sori a tra bakru dati o bigi a de, o tranga a de. Maar dan den e tron mati. Ma leki fa mi o kon tapu a sani disi taki fa a sani dati e psa. Yu leki libisma e si gewoon, hè? Yu e si san yu e si. Maar te den tu libisma miti, dan yu no denki taki konfo no de ape. Bika ala presi pe yu e waka go, konfo de nanga yu. Dan te den tu konfo si densrefi, ini a ini san yu no man si, ini a krin fu den konfo, dan den breiti, dan den miti densrefi. Dan zodoende yu e si a brasi nanga a seki anu e go. Èn dan son leisi, sonten a sonten dan a pisi san den tu sma miti, den e si den, den tan mati te go. A de so taki, a e gersi taki den sma disi miti ensrefi langa ten kaba. Den kande pasipasi miti a sma, ma a gersi taki o langa ten kaba den sma disi miti densrefi. Te yu e si den sma e taki prakseri. Ei. Den sma disi sabi densrefi? Nee. I konfo den sabi densrefi. Ma di den miti densrefi now, ai tu ai, dan a breiti de zodanig dati densrefi, den sori densrefi, ma dan yu e si a libisama e sori tu taki, hei, den breiti si densrefi, a gersi taki o langa yari den kande den ben wakti a yuru disi fu miti densrefi. A no te konfo e bari tapu sma ede, dan tu de, dan den kruderi nanga densrefi. A so den miti altijd. No. Son leisi na gewoon a libisama na ini a krin, èn a konfo ini a den krin. Te den tu miti, dan yu e si a sani dati e pasa. Èn a sani disi e pasa furu, ma son sma no sabi a sani disi taki na san a de. Omdati yu no poti en, son sma taki, ei, mi skin e go nanga, go. So, mi si fa yu e yere den taki, ei, mi mag a sma dati. In libisma fasi den taki, ik mag die persoon. Mi skin e teki a sma. Ma na ini konfo. Ini a krin fu a konfo. Den e miti densrefi, bika den sabi densrefi, kande omeni yari den no miti nanga densrefi, dan now, dan den kon, dan den si densrefi, dan den miti densrefi, dan a breiti e de, dan a prisiri e de. Dan den sma dati, den tu sma dati, a man nanga uma, uma nanga man, a man nanga man, dan den abi wan bond e pasa dape direct. Dati a dyesi den no man prati son leisi. A no fu, un no mus si en taki lobi fasi, un no mus go luku en tapu lobi fasi, nei. Na gewoon a bond tussen libisama en a bond nanga a heri bigi sani, a no libisama. Na konfo nanga konfo miti densrefi. Dan den breiti di den miti densrefi, ala, bika omeni yari yari, omeni dusun yari kande den no miti densrefi. Dan so a sani e ontstaan. Libisma e taki, wi e klik. Mi mag a sma, mi mag a sma gevaarlijk. Yu sabi toch, na mi beste mati, man, disi, dati. Ini libisama ai na so, ma ini konfo ai na tron fasi. En daarom a sani disi e psa. Son leisi son sma e kan teki en tra fasi, e denki taki, ei, of wan mati of suma e denki taki, ei, den sma disi mus abi wan sani, wan luku fa den de. Nee, mensen, a no so a de. Na a mati, a vriendschap, anga a, fa den taki en, na a blijdschap di den miti densrefi, en di den, kande sonten ini wan ten, den konfo disi ben de baka, den ben de miti densrefi wan yari ten of omeni ten, en now baka omeni yari dan den si densrefi, dan den no wani lasi, den no wani lasi a sma disi, den wani hori a sma disi, want den tu abi wan sani. Den tu abi wan sani san e meki den tranga. Leki, mi o taigi wan sani. Ini Kromanti, den man e taki abra seibi Kromanti, hè? Son leisi. Son leisi yu abi ini pranasi, yu abi dri fo brada. Fo neef. Kon pa kon teki fo neef. Of iniwan sani. Fo neef, fo nicht sani. Den kisi Kromanti, ala den fo e kisi Kromanti. Ala den tu na wan, èn na wan, den kari den brada, den sisa. Zodra wan bari, a trawan e bari tu. Dan te den miti densrefi, dan yu e si fa den naki densrefi. Dati na a blijdschap di den miti densrefi baka. Son leisi a wan fu den de owei, a trawan de owei, ma a ten te den miti densrefi, dan yu e si taki, èn kande son leisi den no sabi densrefi srefsrefi, dan yu e si taki wan, un sabi, ini a katibo, yu abi taki, di den e mopo Afrika, ala sama, famiri go so, brada go so, sisa go de, ala so sani go a presi. Dan te kande wan ten doro of wan gewoon wan ten, yu no sabi srefi taki yu wan de a strati, waka strati, kande yu de tan Holland of yu de tan Afrika of yu de tan Engeland, winsi pe yu de, dan gewoon plotseling yu si wan sma. Gewoon so, un lon miti unsrefi, un bigin taki nanga unsrefi. Wan bond dape, omeni dusun yari geleden, taki un ben miti kaba, un ben de wan. Ma di den prati, di den kon fu ala sani prati gwe, dan den lasi densrefi. Ma di a ten doro dan den miti densrefi, dan a dyesi dati, yu o taki a dyesi mi sabi a man disi omeni yari kaba, ma a de so, a no dyesi, a de so. Ini nengre kondre fasi, ini a geestelijke wereld, a de so taki un ben sabi unsrefi omeni dusun yari of omeni yari kaba, èn dan un miti unsrefi, èn dan so a band e de, a so a sani e de. Na so a sani disi e doro, maar libisama no sabi of kon taki wi Kriyoro sama e fergiti un katibo ten. Wi e fergiti san pasa ini a slavernij ten. Kon poti san no slavernij ten. Di den afo afo fu un mopo Afrika. San ala, san na, san pasa precies. A no taki un fergiti, omdat a no, den no taigi unu a heri geschiedenis. Ma efu un sabi a heri geschiedenis, dan un o si srefi taki wi alamala prati tapu a grontapu. Bika un ben de wan bigi famiri, ma un go prati tapu a grontapu, den konfo gwe ala sortu sei, èn dan un go lasi. Wan ten wan omu ben taigi mi wan tori taki wan dei a ben de na wan prei, dan wan man fu Afrika ben de ape, dan wan konfo bari, dan a konfo kari en nen. Dan a man skreki, a man bari. A man taki mi disi dati. Yu sabi o langa a man disi na wan kownu di a bari di a kon. A man disi ben de wan kownu, èn yu sabi o langa den suku pe a konfo fu en de, pe a sani fu en de, sani fu en de. Dan un si te Afrika, te a Sranan, na a konfo dati de ape. Dan wi e si, san mi e taki ya, dan wi e si taki te tu sama e miti, son leisi, son sma e prakseri a lobi fasi, ma son leisi, meeste geval a de so taki dan konfo e miti nanga densrefi so wan fasi. Dan blijdschap nanga vasthoudendheid no wani lusu. A wani, den wani tan hori densrefi, bika omen yari den no miti nanga densrefi so wan fasi. En daarom a de so son leisi te wi e si den sani disi e psa, dan un no musu prakseri taki, un no go poti prakseri ini un ede e denki verkeerd. Manengre nanga uma, un no go dyarusu te wi e si yu masra of yu frow abi wan vriendschappelijke relatie nanga wan manengre of nanga wan uma, taki na man nanga libisma nanga libisama. No, na konfo nanga konfo. Èn di dati mi o taigi wan sani, umasma nanga manengre, te yu e si a sani disi e psa, no go poti libisama firi ini en. No go du dati, bika a no libisama firi, ma na konfo dape, konfo firi dape. A blijdschap, a switi, a lobi, nanga ala sani na libisama. A no, kon poti so, a no libisama, ma na konfo e psa dape. A blijdschap, omdat zij de, mi o taigi wan sani tu, leki mi ben go, mi ben taki a sani disi tu taki. Te tu kromanti de, brada nanga tu brada e bari, of brada nanga neef, of neef nanga omu, dan den hori ensrefi. Sonten, sonten, efu wan sani mus du gi a tra kromanti, a tra kromanti, den tu brada, den kan tu brada, mus de bij, bifo ala sani psa. Son leisi a kromanti e bari, a kromanti e suku fu en brada. Dan yu taki so, solanga brada no kon, en no e saka. San san mi si. Solanga a kromanti fu a trawan no doro, a man no e saka. Èn den sani dati e psa. Solanga a trawan no de, na wroko san mus wroko gi a dati, a wroko dati no go doro. Want a sma dati mus de bij. Bika den meki wan. Èn te a wasi, a trawan mus wasi tu. Winsi na en ede wasi, a mus wasi. Meestal fa yu si den tyari ede kon na wan, dan den wasi densrefi. Na tu konfo dape, na wan konfo dape, den na wan, den meki wan. Na so a sani de, mensen. Un mus sabi den sani disi, omdat zij de, a sani disi kan, a e tyari trobi son leisi tussen man nanga uma, omdat a dyarusu e opo, ma un no si en leki, un no meki dyarusu so. Go onderzoek. Dan yu sabi si taki no, den sma disi na geestelijk, zijn geestelijk gebonden. Èn te a de geestelijk gebonden, a betre yu no go tussen en, want yu o kisi probleem. Yu o lasi a uma of yu o lasi a man. Want konfo, te konfo miti densrefi, den no wani lusu moro. Èn dan efu yu go trobi, dan yu o lasi a man of yu o lasi a uma. A moro bun sani, libi den so, no trobi den. Gi den a spasi dati. Gi den. Daarom, vertrouw in yusrefi, èn vertrouw nanga sma san yu e libi. Èn arki na yusrefi, bika konfo kon taigi yu taki, yusrefi leki libisma, konfo kon taigi taki, yu si den sma dati, libi den o. Bika a konfo sani dape. A no zomaar dati. Disi a yeye tori. Libi en fu a kanda de. Bika te yu go toobi, yu o kisi problema. Te yu o go prei bigi dyarusu, da dyarusu o miti yu. Èn o spijt, yu o abi spijt. Da a moro bun yu libi en. Want dan yu o si den sma disi, a sma disi o de helemaal anders. Blijdschap o de, kande wan pisi, kande a no ben de fa a ben de, èn dan plotseling yu si wan verandering kon. Èn yu o si a verandering ini yu oso tu. Want o breiti zodanig, ala sani o psa falek switi. A libi tussen yu nanga en o de falek leuk. Ala sani o go bun. Èn yu o si sani o opo. Omdat sanede, den konfo miti nanga densrefi, dan den o leri densrefi. Den sabi fu densrefi. Èn dan sonten sonten yu o si srefi taki den son o de, dan sani o pasa. Sani o pasa taki yu no man denki fa den sani srefi pasa. Ma na konfo. Mi hoop taki sisa Norita e ferstan a tori di sisa mi tyari kon. Èn taki no firi wan fasi, no luku wan fasi, taki den sani disi e psa, omdati san yu no man si nanga yu ai, sani de a lontu san yu no man si. Solanga na konfo no gi yu opo a ai, tyari yu go sori èn opo yu ai fu si, dan yu o si den sani disi, mensen. Mensen, vandaag was een mooie, mooie dag gi mi. Mi hoop a de so, èn mi sabi a de so gi unu tu. En iedereen op Facebook en op YouTube. Mi wani taigi un grani fu tide, fu a tori san mi tyari kon tide gi unu, leki a trefu nanga konfo e miti densrefi. Pardon, leki fa mi o taki, 31 december, 11 uur of half 11 Nederlandse tijd, wi o abi wan a konfo prei. Èn a konfo prei disi o de wan prisiri fu go ini yari 2018 tot 12 uur 's avonds, dan wi o naki naki a dron, dan wi o prisiri yu poti na tapu Radio Goya Konfo, mensen. Facebook mensen, mi wani taigi unu grantangi, maar mi no sabi efu, mi no denki mi o man yere a geluid, a poku, maar toch mi o plei en, dan mi o kiri a mic even, dan mi o plei en, maar efu un go tapu Radio Goya Konfo, un kan go tapu DJ Goya Konfo, DJ Guyaba Facebook, dan un o si a website fu a radiostation, èn dan un kan arki dape, èn un kan arki dape live den poku san o plei, want na pe mi o plei special, special poku san mi o piki, san mi o meki un prisiri, un de na oso, un skoifi sturu, un skoifi ala san ini a voorstel of pe un o dansi, un abi un krabasi, un abi un pangi, un anisa, un abi un pemba, un abi un dringi, no dringi furu, no dringi jenever, un kan abi un wijn, un champagne, poti a sei, un nyanyan, un ala san san un wani, un sidon, te a yuru doro, dan mensen, dan wi o prisiri, wi o teri den bigi sama, den wan san ben de bifo bifo, wi o teri den dati, dan wi o naki dron, dan wi o dansi, mensen, mi srefi o prodo, èn dan mi abi wan bigi verrassing gi unu a dei dati tu, mensen. Un kon poti a yesi, un kon luku, want a dei dati, konfo de a koko grati grati, mensen. Un kon brada, brada, sisa, mi o taigi unu. A dei dati, un opo unsrefi. Un opo unsrefi gi den konfo, un no hori unsrefi. Un podo nanga den. Winsi den no e bari un koko, den wani kon a dei dati, mensen. Meki den e bari kon, meki birti yere taki den man san de na Holland. Un no abi trobi, den wan de na Sranan, un no abi trobi, meki sma yere taki un a konfo sama. Èn un meki sama sabi dati un a konfo sama, un man taki tongo. Dan un e bari, dan un e taki na tongo fu den. Dan un e prisiri, un e podo mensen. A dati o pasa 31 december mensen. Hier op Radio Guya Konfo en op YouTube en op Facebook mensen. Un de ready, ready. Un kon na oso, efu un de na strati, un make sure dati un de na oso 10:30 's avonds Nederlandse tijd en 10:30 's avonds Surinaamse tijd. Un o podo, a dei dati na speciaal, a yuru dati na speciaal mi o poti en gi unu, èn speciaal mi o de baka radiostation gi unu. Mensen, wi o prisiri. Mi o prisiri, mi no sabi fu unu, ma mi o prisiri a dei dati. San mi o prisiri? Mi o prisiri bika mi o taki tangi gi den bigi sama. Mi o taki tangi gi den konfo, èn tangi gi den wan san go a sabana, den wan san ben de bifo bifo. Mi o bari un dyaso wan bigi bigi odi fu tide. Mi wani bari un grantangi èn mi wani taigi un grantangi. Lobi, brasa, switi. Mi e bari odi gi den bigi sama fu unu san de a koko. Èn mi wani taigi unu, sisa nanga brada, 31 december. Efu yu no abi wiri fu wasi, efu yu wani wasi, want yu sabi Sranan, wi abi wan sani te yari doro. San den wetiman poti gi unu taki na yari, e tapu en yari, wan nyun yari bigin. Wi e wasi wan switi watra. Efu yu no firi wasi, yu no abi wasi, mensen. Want a no tapu a dei dati yu mus wasi. Wan dei nomo yu e wasi. Ma yu kan wasi iniwan ten ini a ten san yu de, yu kan wasi. Ma efu yu firi wasi, efu yu no abi wiri, mensen, mi o taigi yu, teki wan bigi batra groot of wan Bols of wan champagne, dan yu wasi yusrefi nanga en, dan yu e taki grani gi den bigi sama a dei dati. Dan mensen, dan yu de fu yusrefi. Èn efu yu firi, dan yu bori wan bruin-eksi, dan yu taki tangi gi na yorka, dan yu nyan a eksi baa. Dan mi e taki yorka na yu eigen, mensen. Mensen, odi, odi, dit was radio, dit was Gido Vient, na program A Konfo na wi sani. Èn mi e taigi un gran, gran tangi di un e arki a boskopu disi san mi tyari kon. Mensen op Facebook, YouTube, gran tangi, lobi nanga brasa. Dit is Gido Vient. Èn mi de baka. Oh, mensen, mi wani taigi unu tu. A sonde dati bifo, dati o de 30, a program A Konfo na wi sani no de, wi o abi en a, kon taki wi o skip a dei dati, wi o abi en a munde, un no abi en, kon taki wi o du en a sonde, wakti, o de sonde, ye, sonde a o de. Ye, a sonde, 2 yuru a program no de, wi o prodo a neti. Mensen, wi o prodo. Èn mi o meki un sabi efu un kan bel kon ini a program tu a dei dati, mensen. Maar ik ga nog bekendmaking doen. En Anita zegt voor mi toch zo leisi. Maar mensen, mi e bari un wan odi. Switi, lobi, brada. Goedenavond, goedemiddag, goeiedag. Ik ben Gino Vient. Dit is na Radio Guya Konfo. En mi e taigi un, mensen, un gi thumb up, un like het, un subscribe na YouTube, tapu a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik zie jullie. Doei!